nyob nws tus cai kom peb yuav mus qhov no tid, ces tswv tsev yeej hais meej hais tias tas tas lawm. Ces kuv rov qab hais rau qhov tas, tab sis ua ntej ntawd no ces kuv tham me ntsis tso. Lub tsheb no yog lub tab tom kuv poj pais na, tus no yog tus tab tom kuv poj pais os. Peb nco qab ntsoov hais tias peb muaj leej twg thiab leej twg tuaj pab peb nqa peb niam lub ntees hnub no thiaj tiav loj zoo li no. Ces peb nco qab ntsoov yog cov kev neej kev tsav no na, cov thawj tub ncig nyob li txiv cuab tsav na, txiv cuab tsav nws thiaj yog tus nrog cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv thiab nrog pog kam thaum thiaj muaj connection, ces pog thiaj tau cov khoom uas kev neej kev tsav coj muab rau pog. Ces txiv cuab tsav los peb nco, kuv tsis kom nej pe lawm tab sis kom peb nco tias txiv cuab tsav yog tus nrog pog tham tau thiab qhia cov khoom puas tsav puas yam, tsis hais nyiaj txiag, tsis hais xyab ntawv, tsis hais tsiaj txhu, txiv cuab tsav yog tus nrog pog tham tau thiab. Qhov no peb nco qab ntsoov na. Dhau li ntawd ces yog txiv dab laug txoj kev ua nus nug ua neej ua tsav, hnub no yog txiv dab laug tsis tuaj ces peb pog yeej tsis los txog hnub no thiab os no na. Es kom peb sawv daws nco txiv dab laug txiaj ntsig. Tsis tas li ntawd los tsis yog muaj txiv dab laug tseem muaj nkauj muaj muam thiab ces peb nco muam phauj txiaj ntsig thiab no na. Ces peb nco txiv taw kev txiaj ntsig thiab. Ces peb nco mus rau cov ua zoo uas yog cov thawj tub ncig, plaub tus txiv qeej, plaub tus niam ua mov, plaub tus tswj, thiab tus yawm xeev yawm txwj laug, nrog rau tus hais tias kev nom kev tswv thiab no na. Ces yog li no, es peb yuav nco cov txiaj cov ntsig kom peb cov tsev xyom cuab peb nco qhov no. Tsis tas li ntawd, kuv xav kom txiv taw kev hnub no yog ib lub uas yog ntais mob ntais tuag, kom koj me ntsuj me plig txhob nyob hauv no, peb teem ua ces tus ntsuj tus plig nrog peb mus los txiv cuab tsav. Dhau qhov no mus, txiv taw kev los koj txhob nyob qhov no, ntawm no tsis yog chaw nyob, ntawm no tsis yog chaw txoos os txiv taw kev os. Peb teem lub qhov rooj no lawm ces tus ntsuj tus plig teem lub vaj lub tsev no mus, ntawm no tsis yog chaw nyob lawm, tsis yog chaw txoos, es tus ntsuj tus plig kom teem mus os, rov mus vaj mus tsev, mus puag poj puag sev lawm, rov qab mus txoos lub vaj lub tsev os. Plaub tug txiv qeej ib yam nkaus thiab. Tuaj nta dab nta qhua los tias pab peb tsev xyom cuab los hnub no peb teem lub rooj, qhov rooj no mus lawm ces peb nej plaub tug txiv qeej los tus ntsuj tus plig rov mus vaj mus tsev, mus txhum txaj txhum xeeb nyob tom vaj tom tsev, mus nrog poj nrog sev nyob tom qab, nyob rau tom vaj tom tsev na, plaub tug txiv qeej na. Ib yam nkaus thiab. Es hnub no peb teem lub qhov rooj no mus lawm no los nej plaub tus kab xwm mus tsev, mus nrog poj nrog sev nyob tom vaj tom tsev na, ntawm no tsis yog chaw nyob, ntawm no tsis yog chaw txoos os. Txuas ntxiv mus yog plaub tug niam ua mov, luag hais tias nej tuaj pab tes pab taw kub tes kub taw los hnub no peb tawm lub qhov rooj lawm ces nej plaub tug cov ntsuj cov plig rov qab mus vaj mus tsev ib yam thiab. Thaum nyob li ntawd, dhau ntawd mus, luag hais tias cov thawj lwm tub ncig, cov kev neej kev tsav muam phauj yawg laus uas tuaj nqa dab nqa qhua no, peb tawm lub qhov rooj no mus ces cov ntsuj cov plig rov qab mus vaj mus tsev. No tsis yog chaw nyob tsis yog chaw txoos lawm, kev neej kev tsav txhua leej txhua tus. Hais li no rau nej sawv daws, nyob li ntawm kuv txawm yog thawj cov cuab los ntsuj plig tsev neeg, cov tub cov kiv, nej xeeb leej xeeb ntxwv hauv tsev neeg lawm, peb tawm ntawm no mus los ces cov ntsuj cov plig rov qab mus vaj mus tsev nawb. Es hais li no rau nej sawv daws es ib lo lus ua nej tsoom kev neej kev tsav, cov hu luag tias thawj tub ncig, sawv daws tsaug. Es li no xwb, yog kuv tawm lub qhov rooj ces nej sawv daws nrog kuv tawm lub qhov rooj los peb rov qab mus vaj mus tsev nawb. Dhau li no mus, cov tub thiab cov ntxhais, 12 30 na, ces peb tsis yog nyob hauv tsev no ces nej yeej paub lawm tias cov ntxhais sawv sab xis mus kom tij los lub fais zaum zoov na, tsis hauv tsev no. Qhov plaub kaus lossis niam cov tub, yog muab hais tias ces niam cov tub cov nyab no na, nej yog lub lawv qab na, lawv qab. Tab sis thaum mus txog tim qhov chaw lawm ces kom nej cia li ib lub lus fais ntau na, txhob mus ntes ze ze ntawd no na. Lub uas thauj niam mus no ces nej paub tias nres deb npaum li qhov no lam cov pem no na, es txhob nres ze ze ntawd. Peb thiaj uas thaum pog tawm los no thiaj yooj no na. Ces nkawd nres los nkawd yuav nres kom dhau nyob rau tog qhov chaw, ces kom peb dhau no ces nyaj niam rau tod no na. Tiag tiag mas ib qho yog qhov tias peb tuaj nyob ob niaj peb hnub no mas sawv daws tsaug zog, es nej mus los txhob tsaug zog es maj mam sib caum es maj mam mus. Yog ib qho qhov tias kuv pom qab hais tias nyob ntawm txoj lov xom ntawd xwb los nej mus nej os. Tab sis yog hais tias ntshai tsam yuam kev, maj mam caum peb sib caum mus no na, sib caum es lawv qab mus es yog ho muaj security coj peb tib si no na. Ces hais li no rau sawv daws.